Дорооболоруҥ бары! Бүгүн стекловата уотугар үлэлээтибит. Ой, елка, куоска тураата буолбут. Манна тура түһүөх, куоска туораата буолбут. Let's go! Дорооболоруҥ өссө төгүл. Бу үлэлээн бүтэн уже дьиэбэр баран иһэбин. Баарын сарсыарда тоҕустан хаҕалааппыт уонна күнүс түөрт чааска уже үлэлээн бүппүппүт. Бүтэн бараммыт бэйэм соҕотох корейстары кытары үлэлээтим, ону бүтэн бараммыт корейстар этэллэр короче. Биэс аҥаарга иһин бүтээччибит биэскэ дииллэр. Ону аһара эрдэ бүттүбүт бүгүн ол иһин тугу эрэ хымыйанан гыннаҕа буол иһин дииллэр. Ону иһин түөрт чааска бүтэн бараммыт хымыйанан күрдьэх тутан баран төттөрү-таары хаамыталаатыбыт хайаатыбыт иһин. Онтон биэскэ уже чэ хэп буолуо диэммит бүтэн кэллибит. Самушилбытыгар хамнаспытын биэрдилэр. Хамнаспыт биир күҥҥэ 90 000 вон. Ол аата рублях таһаардаххына где-то 4 5 мөһөөк чордон хасыраакковай бу 90 000 вон биир күҥҥэ биэрэллэр. Так үлэ наһаа үлэтэ наһаа оннук ыарахана суох эбит. Бу иннинэ почтаҕа үлэлии сылдьыбытым. Эмиэ лайнҥа турбутум уонна почтаҕа киэһэ сэттэ чаастан сарсыарда сэттэ чааска диэри ынырык ыарахан үлэ этэ. 12 чааһы отту. Оттон наһаа ынырык буолбатах, просто киһи надоел буолар үлэтэ этэ. Уонна түүҥҥү үлэ буолан туох ылаалаах оҕус киһи ылайар. Онтон бу ырыыга тоҕус чаастан эмээр хаҕалаабыппыт. Эмиэ маннык конвейерга турабыт. Конвейерга турабыт уонна базальт завода. Базальт заводугар бастаан туора улахан секретный завод курдук киирэн истэхпинэ телефоммун быдьаабыттара быдьаалан бараннар ыланнар фотоаппаратын наклейканан бүөлээспиттэрэ. Манна вообще тугу да түһэрбэккин устубаккын диэбиттэрэ гынан баран фронтальнай камералаам туһунан умна ааспыттар быһыылаах. Ол иһин уоран кыратык видео устубутум. Это видео устум да кыра аҕыйах күндүлээх видео уонна хаартыска кыратык уоран түһэрбитим. Наһаа рискуйдаабатаам тойтахха камера бөҕөтө баар этэ. Ол иһин кыратык уоран устубутум. Вот. Оннотон базальт завода маннык пресстаммыт стекловатаны хайыылар. Конвейерынан кэлэр, ону ыламмыт просто маннык палеттарга сааһылаан иһэбит ону погрузчик кэлэн көтөҕө-көтөҕө илдьэ барар диэбит курдук үлэ. Наһааһылаата суох. Просто стекловата кыратык онон-манан маннык аһыйар, киирэр эбит. Аны а так респиратор бериллэр, аны респираторынан тыына сылдьан үлэлиир. Вот. Ити курдук уонна астына эмиэ кэлээр диэтилэр, астына эмиэ үлэлээр диэтилэр. Биир кореец баар, ол кореец диэн мөҕүлүн да мөҕүлүн буолар. Тугу да өйдөөбөт ту хайдах ту так мин эмиэ холобур корейскай да оччо үчүгэйдик өйдөөбөт буоллаҕым дии, ол гынан баран маннык жестарынан көрдөрөллөр. Ону ыл, манна уур, итини ыл, манна аҕал иһин диэн. Ону көрөҥҥүн һин өйдүүгүн. А так күн уһукту наушник музыка истэ сырыттым. Гынан баран то иһин мөҕүллүбэккэбин, замечание ылбаккабын иһин үлэлээн кэллим. Так что дьоннор ыйытааччылар Кореяҕа барар омук тыла наада да, холобур корейский тылы билэрим наада да иһин диэн ыйыталлар. Не обязательно, то айдаххынан. Хас биирдии киһи манна кэлэр, манна буолнай киһи кэлэр быһа Кинилэр бары корейскайдыы билбэттэр, сорох дьоннор английскайдыы да билбэттэр, улахан аҥаардара. Ол гынан бараннар хайдар үлэлии сылдьаллар диэн нормально. Так что эһи эмиэ паникалаама. Олор тылы билбэппит хайаабаппыт диэн. Онно любой туохха кэлэҥҥит самошильга кэлэн киирэҥҥит эн биир дьонтон ыйыталаһан хайаан билэн үлэлиэххитин сөп. Так что вперед! Дьоннор хаамай мунаахсыйа боппуруостарыгар эппит тиэмэтэ. Ол курдук үксэ аҥаара ыйытааччылар. Корея барар туох-туох нааданый, уопсайынан хайдах барабыный диэн холобур мунаахсыйаллар, хайыылар. Ону өссө төгүл хахалыа тиэмэтэ. Корея кэлэргитигэр эһиэхэ икки ый биэриллэр. Манна икки ый киирэҥҥит нормально, легально сылдьыаххытын сөп. Как туристы. Ону уоллаанан манна кэлэргэ туох-туох нааданый диэн. Загранпаспорт эрэ наада и все. Уонна билиэккитин бэйэ ататылаһаҕыт туда и обратно билиэккитин, конечно, бэйэҕит эһи билиэккитин ким даҕаны бэйэтин счетугар ылан биэрбэт буоллаҕай. Бэйэҕит билиэккитин атылаһаҕыт туда и обратно. Уонна көмөлүөккэ олорон баран көтөн кэлэ тураҕыт. Ону границаны ааһарга, таможняны ааһарга эмиэ нюанстардаах, туохтардаах. Ол нюанстарын эһиэхэ эмиэ видеоҕа устаммын ыытыаҕым, нормально олорон эрэммин бириэмэлэннэхпинэ видео оҥоруом, кэпсиэм, хайыам, хайдах гыннаххынан, хайдах вплоть до того, что хайдах таҥыннаххынан, хайдах таҥныахха нааданый, бэйэҕин хайдах көрдөрүөххэ нааданый, хайдах тутта-хапта сылдьыахха нааданый диэбит курдук холобур хаһан даҕаны за граница тахса сылдьыбатах дьоннорго ыарахан буолуо. А так за границей даҕаны сылдьыбыт эрээрилэр дьоннор кэлэллэр, көтөн кэлэллэр уонна төптөрү ол дьоннору разрывнигына ааһаллар. Холобур туристарын дакаастаабаттар или эбэтэр хас биирдии киһи бэйэтэ турист эрэ буолбакка туохтаах буолуохтаах легендалаах холобур бу Корея тугуна кэлэн иһэҕин хайыы кэлэн иһэҕин диэн тоҕо эттэххинэ бүтэһик кэмҥэ аһара элбэх дьоннор манна үлэлии кэлэллэр гастарбайтердыы ол кэлэллэрин холобур уже корейцтар биллэхтэрэ дии билбиттэр уонна уже мээнэ дьоннору киллэртээбэттэр ол иһин буоллаҕына эмиэ специально короче легенда туккуйдухха наада хайыхха наада ол иһин ону хайдах гыналларын уонна туох диэххитин сөбүн барытын сотору эһиэхэ видеостаммын ыытыаҕым уонна бу үлэлээн бүтэн мин уже дьиэбэр кэллим так что аныгыскы видеоҕа түсүөххэ диэри пока Здравствуйте всем. Сейчас вот время 5:30, я уже иду домой. Сегодня закончил работу, получил уже зарплату. Получается, вот сегодня я заработал 90 тысяч вон, это получается в рублях 4540 с чем-то рублей. Вот сегодня. И ну, работа такая нормальная, не устаешь. Мы начали работу с 9 утра и закончили где-то в 4, в 16:00, короче, закончили. И в течение часа делали вид, что что-то делаем, там хангуки сами говорят, давай ты это, короче, ну, возьми лопату, да и это, делай вид, что что-нибудь там, мусор убираешь, типа такого, короче. А так, работа заключается в том, что мы стоим у лайна, там такой конвейер идет, и базальт складывали на палеты. И ну, базальт сам такой не тяжелый, и работа тоже не тяжелая. До этого я работал на почте. Мы там работали 12 часов, это с 7 утра до 7 вечера. А, нет, наоборот, там был 야간. С 7 вечера до 7 утра, то есть ночная работа. На почте было тяжело. А тут это корпорация и по изготовлению базальта. Там нормально, короче. Не устаешь, и работа тоже такая не надоедливая, не тяжелая. Вот. Зато зарплата в день 4540 рублей, это нормально за один день работы. И все, иду домой. Завтра тоже сказали приходи. И будем работать тоже завтра. Вот. Я хотел снять процесс работы, но там такая секретная корпорация. При заходе там охранник прям вот наклейку берет и закрывает прям камеру, объектив сотового телефона. Там он спрашивает, у тебя телефон есть? Я говорю, ну да, есть у меня телефон. А он говорит, дай мне телефон свой. А я даю ему, я не понял сначала, короче, что он будет делать. То он взял наклейку и заклеил, короче, закрыл объектив телефона и говорит, 안 돼, короче, у нас секретная технология, там какая-то, ну, оборудование такое иностранное и импортное. И секрет фирмы, короче, нельзя. Но они забыли про то, что в телефоне есть фронтальная камера. И я, ну, несколько кадров сделал, а повсюду камеры и повсюду следят, и не стал рисковать. И, ну, там, короче, пару фоток сделал.